Hello, I'm Ewan Davis, Chief Executive of Conwy County Borough Council. Thank you for taking an interest in this Tourism Ambassador scheme. Mae rhaglen Llysgennad Twristiaeth Conwy yn gynllun ar-lein am ddim sy'n darparu hyfforddiant gwybodaeth ac adnoddau i unigolion a busnesau am gynnig twristiaeth Sir Conwy gallant yna ei rannu gyda'r ymwelwyr. Gyda'r wybodaeth hon, mae Llysgennadon Twristiaeth Conwy yn gallu chwarae rôl bwysig i gyfoethogi profiad cyffredinol ymwelwyr. Mae rhaglen presennol yn cynnwys 12 modiwl ar amrywiaeth o themau yn amrywio o ddiwylliant ar iaith Gymraeg i gerdded, beicio, hanes, antur a gweithgareddau a bwyd y diod. Mae'r modiwlau yn cynnwys testyn ffeithiol, lluniau a chyfraniadau gan arbenigwyr ar draws y sir sy'n rhannu eu brwdfrydedd, angerdd a gwybodaeth mewn cyfres o fideos byr. Ar ddiwedd pob modiwl mae yna gwes rhyngweithiol sy'n rhaid llwyddo ynddo i allu derbyn yr archrediad. Mae yna 2 lefel o wobrau, efydd, arian ac air, yn dibynnu ar faint o fodiwlau a gaiff eu cwblhau. Mae pob unigolyn yn derbyn tystysgrif a bathodyn digidol ar ôl cwblhau pob lefel a bathodyn PIN ar ôl cwblhau'r lefel air. Nod y prosiect oedd datblygu cynllun hyfforddiant o ansawdd uchel oedd yn grymuso busnesau ac unigolion lleol drwy ddarparu negeseuon twristiaeth cyson a chlir. I greu amgylchedd sy'n ychwanegu gwerth i hunaniaeth leol ac adnoddau naturiol a diwylliannol. Darparu profiad cadarnhaol i ymwelwyr ym mhob pwynt cyswllt. Ni fyddai rhaglen Llysgennad Conwy wedi gallu cael ei chyflawni heb ymyrraeth leidr y tro hwn. Mae ymyrraeth leidr wedi galluogi datblygu a gweithredu'r cynllun ar gyfer ardaloedd gwledig yng Nghonwy a gyda chyllid ychwanegol gan y Cyngor Sir, mae Sir Conwy gyd wedi cynnwys yn y rhaglen. Mae leidr wedi rhoi cyfle i Conwy weithio o dan faner Llysgennad Cymru ynghyd â sylfaenwyr Sir Dinbych a Pharc Cenedlaethol Eryri. Ac mae'n wych gweld awdurdodau eraill fel Gwynedd a Cheredigion yn ogystal â Pharc Cenedlaethol Brannau Brycheiniog yn ymuno gyda'i cynlluniau Llysgennad eu hunain yr haf hwn. Rydym yn credu bod gweithio dan faner Llysgennad Cymru yn cyfrannu at roi ongl gystadleuol i'r hanbarth dros gyrchfannau eraill yn y Deyrnas Unedig. Ers i lansio mis Mawrth 2021, mae'r cynllun wedi mynd o nerth i nerth gyda bron i 400 yn ennill y teitl Llysgennad Twristiaeth Conwy. Mae dros 200 o'r cymranogwyr hyn wedi cyflawni'r wobr lefel air. Un o amcanion gwreiddiol y brosiect oedd datblygu rhwydwaith o fusnesau ac unigolion ar un feddylfryd i annog gwaith traws-bartneriaeth. Bod cyfyngiadau pandemig Covid wedi cyfyngu ar gyfleoedd rhwydweithio wyneb yn wyneb i Llysgennadon, roeddwn yn gallu cyflwyno 2 gweminar ar-lein llwyddiannus, oedd yn cynnwys ffilmiau rhithiol o drysorau cudd Gorllewin Conwy, Conwy Wledig a Dwyrain Conwy. Roedd y busnesau oedd yn ymddangos hefyd i cymryd rhan yn y gweminarau ac roedd llawer o gyflwyniadau cysylltiadau yn ystod y digwyddiadau ar-lein. Ym mis Chwefror 2022, roedd ni Cyngor Bwrdeistref Sirol Conwy wedi sicrhau cyllid o dan gronfa adnewyddu cymunedol y Deyrnas Unedig i datblygu 4 modiwl ychwanegol ar gyfer cefnogi busnesau, cymunedau lleol a'r sawl sy'n ceisio gwaith yn y sector twristiaeth ymhellach. So now I live here, so I want to learn more about this area. So I have done Conwy tourism scheme, and then I found so many things I didn't know about it. And very useful for our customers as well. Even I'm from Japan, so I can tell a tourist from the UK, I can tell about Welsh things. That's very great things I can do, I hope. I did the Conwy Ambassador scheme to learn more about the county. I thought I knew a lot about Conwy, having worked in tourism most of my life. Though I have to say, quite quickly, having completed some of the modules, I realised how little I did know about Conwy. It's been really interesting and it's really helped build my knowledge even further. It's free to do and you can return to it as many times as you like to complete each of the modules, which is great. It's definitely worth doing and you learn so much and it's a worthwhile scheme to do. I'll highly recommend it to anyone. My God, it was fascinating because I live in Gwynedd. And obviously, not obviously, but I have a passion for the mountains, so I knew a lot about Snowdonia and I knew a lot about Betws-y-Coed because I work here and because I'm involved within the community, but I didn't necessarily know a lot about the valley. So the insights that it gives and the historic context that it gives and the journeys and the pathways and the routes that it sends you off on and just gives you even more of a foundation of understanding your sense of place and where you are. Absolutely
fascinating more than anything. So yeah, to reach the ambassador status was great, but it was the journey as well and the actual learning. Yeah, it was fantastic.